Corre, Hanna. ¿Medio frío? Que el primo le dijo que Stitch. Él le dijo que Stitch. Entonces ya quiere traer a Stitch. ¡Lo trajiste! Hola prima, tan linda que estás. Los primos. Uy, Nachi se asusta. Amor, saca la torta. ¿Cuál torta? Pues la torta. Ya faltan 20 minutos. De 2025 pasó muy rápido. Ven. Oiga, yo boté mi celular. Llegó Steve. Mi celular. Sí, me dijo que le trajera a Stitch porque le dijo que quería Stitch. Se le dijo. Uy. Uy, uy. Empezaron los juegos pirotécnicos. No, pues me sorprendió que 200.000 pesos para Le están vendiendo una vaina como de 8.000 balas. 488. ¿Y dónde está la señora Liliana? Un aguardientico para que me emborrache. Señora, no puedo tomar porque estoy tomando remedio. Claro, sí. Pinachis. Está cómoda. Eso está muy Las primas. Puros primos y primos y primos y primos y primitos. Me remontó mi colegio. Siempre contaba una